បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញបន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងការយកពីនពី Ensign បរទេសបាទដូចជា Ensign UK Ensign USA អីហ្នឹងបាទហើយយើងអាចយកពីនវាបានតាមរយៈ Google Mail បាទអញ្ចឹងបងប្អូនមិនព្រួយរឿង account Ensign របស់បរទេសហ្នឹងគឺយើងគាត់ពិតជាអាចយកពីនបានមែនណាតាមរយៈ Google Mail បាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចូលទៅឲ្យបងប្អូនមើលបាទតើវាយកតាមរបៀបណាវាផ្ញើខ្ញុំមិនមិនអញ្ចឹងខ្ញុំលោកចូលមកក្លេមួយម៉ែលរបស់ខ្ញុំខ្ញុំលោកអ៊ីនមកបាទនេះនេះក្លេមួយម៉ែលគាត់បានផ្ញើមកនេះ Google Adsense ហ្នឹងបាទវាផ្ញើមកតាំងពីប្រហែលថ្ងៃមុននោះបាទនេះនេះដែលវាបាន scan មកខ្ញុំមើលនេះជា develop ផ្នែកខាងក្រោយបាទបាទនេះគឺជាឈ្មោះរបស់ខ្ញុំហើយអាស័យដ្ឋានដែលខ្ញុំចុះឈ្មោះនេះបាទហើយដែលវាមាននៅទីខ្ញុំចុះអាស័យដ្ឋាននៅទីក្រុងឡុងអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំហ្នឹងវាឲ្យបកមើលមកហើយអានេះគឺជាកន្លែងនេះគឺជា pin កន្លែង scan នេះកន្លែង scan នេះគឺជា pin បាទគេជាពីនសម្រាប់យើងយកទៅចូលណាយកទៅចូលក្នុង Google Adsense របស់យើងបាទចាំតែយកពងទៅ scan បាទនេះនេះគឺទ្រង់ទ្រាយរបស់ Google Adsense របស់ UK ណាគាត់ផ្ញើមកឲ្យខ្ញុំហ្នឹងពីនហ្នឹងបាទហើយខ្ញុំនឹងយកពីនហ្នឹងចូលទៅចូលក្នុង Google Adsense របស់ខ្ញុំណាដើម្បីដកលុយវាបានកាលណាយើងបានពីនហ្នឹងហើយយើងចូលទៅយើងអាចដកលុយវាបានហើយណាឲ្យទៅលុយយើងគ្រប់រលាឡើងទៅបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងយកពីនេះទៅចូលក្នុង Google Adsense របស់ខ្ញុំណាហើយសម្រាប់អាការផ្ញើនឹងវាកាត់សេវារបស់យើងហើយចំនួន2ដុល្លារឯងណាយើងអាចក្នុងនោះយើងក៏អាច scan បានយើងអាច save វាយកមើលបានណាយក develop របស់ហ្នឹងយើងអាច save វាយកមកលើ desktop យើងបានឬ print ចេញបានដូចគ្នាណានេះយើងគាត់ថា save មកយើងអាចsave វាទៅក្នុង desktop របស់យើងនេះគេ download ដែរយើងអាចយកមកមើលបានបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចបើកមើលនោះវា download ចុះយើងបើកមើលមកនៅលើកុំព្យូទ័ររបស់យើងបានបាទនេះជាលក្ខណៈ PDF បាទយើងអាចយកទៅ print បានយកមកក្រៅបានណា print យកមកក្រៅបានបាទនេះគឺទ្រង់ទ្រាយរបស់ Adsense ណាបាទសិនបងអាមេរិកបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា develop សបកបាទនេះហើយវាផ្ញើមកកែវាកាត់សេវា2ដុល្លារបាទចាំមើលឲ្យមើលបន្តិចបាទកាត់សេវា2ដុល្លារអញ្ចឹងខ្ញុំចូលអើយបាទនេះគឺជាអាស័យដ្ឋានដែលខ្ញុំបានចុះជាមួយវាហ្នឹងបាទអាស័យដ្ឋានហ្នឹងឈ្មោះរបស់ខ្ញុំនេះគឺអាស័យដ្ឋានរបស់ខ្ញុំនៅស្រុករបស់ខ្ញុំគឺតាពាំងតន្លប់ភូមិតាពាំងតន្លប់ស្រែរណងណាត្រាំកក់តកែវត្រាំកក់នេះជា postal code របស់ហើយសេតានផ្ទះរបស់ខ្ញុំណាហើយហ្នឹងខ្ញុំចុះឈ្មោះជាមួយវាហ្នឹងដើម្បីយើងបានទទួលភីនហ្នឹងតាមរយៈក្លេវម៉ែលហ្នឹងដែលវាផ្ញើមកបាទហើយសម្រាប់អាចនេះហើយនេះហ្នឹងវាផ្ញើវាកាត់ហ្វីយើងអស់2ដុល្លារណាតម្លៃក្នុងផ្ញើហ្នឹងនេះ2ដុល្លារនេះ scan ហ្នឹងយើង scan ហ្នឹងយើងអា develop ហ្នឹងអស់2ដុល្លារណាយើងនឹងអស់វាអស់2ដុល្លារណាដើម្បី scan មើលអា develop យើងនឹងអា pin របស់យើងនឹងបាទអញ្ចឹងសម្រាប់អាហ្នឹងវាផ្ញើមកហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងយក pin វាទៅដាក់ណាវាទៅដាក់ហើយក្នុងនេះខ្ញុំនឹងក្នុង Google Adsense របស់ខ្ញុំនឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅ Google Adsense របស់ខ្ញុំមក
nhóm nâng về pin nâng về chỗ là mày đọc đỏ lỗi gì á. Và chỗ mới và nếu vừa ai xin bao nhóm đây nhóm nâng về chỗ với hai bên được trục lùi ní nhóm tay đỏ việc mong phổn mới nè về được trục lùi và cho nhóm chỗ mới hay nhóm chỗ tại nếu vì ao dương verify pin nó nghĩa verify giờ bia liên ad này bên đây tha của gọi ad sẽ gặp nhà mò pin nó được đầm bay ấy đầm bay bị chẹt pi ad này bao giờ đứng bật ọt nữa trầm trầu ọt sẽ than bao giờ đại dương cho chúng mua một cây đen chúng mua của gọi ad sẽ cứ bị sầm than nữa chúng mua này sẽ than nữa tôi chọn đăng thay dương đứng chìa mình được này bật ọt nữa nhà vừa ca bật ọt mình được bật ọt nữa và thử việc này miền sẽ than miền lại như thầm tàu ọt mà chân nếu dương vừa bị chọn bị trẻ chân á bạn chân dương cần là click việc verify ní của bán nhưng click lớn ní của bạn nên nhận lại như vậy chân dương click đưa action ní của bán và nếu click đưa nâng bạn và hay dừng cái nè cái chỗ pin mà dừng máu cái này pin nhá pin riêng mình cái này nhưng scan rồi mà chỉ nhung vô pin này vô một chỗ ba đi pin nắng nhưng nâng bị cho học buồn xa mũi cao buồn học buồn xa mũi cao buồn hay chúng ta pin nắng nhưng bị giá đó nè dương nè người ta tại dương bị cho bay đón kho bay đón cứ việt ao dương nè dương gọi dương đi qua xa tụi mày vậy nè nè ba chắc người dương bị cho món học buồn xa muối cao cùng buồn bà thì bị chạm xa tiết học cùng muốn xa muối cao buồn bà chân người trầm trầu ấy chân nhung sập mịt máu và chân nhung sập mịt tím và lúc bây đầu dân sập mịt chân ấy trầm thở hơi quê đừng thì tiết với nó bắt à nè Arsenal đường nè Arsenal vô hòm lời nè chân nhung đi phải máu bà mấy cuồng liền tích bà ní chân về rồi rồi hết nhé bà chân bên đây thay dương ban verify ở đây rồi thấy bà nè cho ban à cùng nuôi và ho bị lời đi đó chân dương anh nhìn xịt nó cá đỏ lui chỉ một việc bàn nhé ở đây lui dương cùng một rồi là chân dương chua mà mới xịt thiên máu bà à chỉ mới phê mảnh và trong phê mình nâng xe mẹ Google AdSense của UK cứ chùm luôn với tài học sập nên là dừng ai đỏ bà này nè và ta học sập thao này và dừng ai đỏ bà này chẳng nít nhóm ngộ ban dũng sở rộp đừng có nhóm ngộ ban đừng có cứ hơi 2 thức lại chứ chứ nhóm qua là của man được lá chứ nhóm ngộ bạn nhóm ai đỏ lôi nhóm ban này nè nhóm ban 2 sập 2 sập 7 nó có ba ta phẩm phân euro phẩm phân pound đi đây nè đại ngay tí đập phí nâng viên nâng sở rộp châu mau hay thằng o hay nó có nông khảo đằng này chẳng nhưng qua ta đi tiết nhóm đỏ qua ta phẩm phân đồ lá tiết nhóm ai đỏ lôi nhóm ba này phần tay nhưng mà toàn đỏ đấy tục việc ban chọn tí cả mấy đỏ cảm bản đỏ về chẳng nhóm nâng ai thề mắn mối là mấy đỏ nè hai ta cá đỏ vì viên nó nhưng đỏ mạch tạo điệp nà đấy thì mẹ dương em trần ní dương đỏ ta mà dạ thì nìa kìa nè
dương miền sẽ đọt tam tỉnh kia dương ạ à, đọt tam Western Union ban được kê bò hàm ở đây dân nhóm nâng vô cho thì vô tỉnh kia con vô mặt đạn con tỉnh kia nhưng vô mặt đạn là nâng vô kia phê dân nìa nè đây nhóm cụ tỉnh o và nâng kia vậy để nhóm ban trap này có người ta nhóm nâng ai đọt lỗi bán ấy, tạm dạ rồi nâng nè tạm giờ rồi Asian bỏ sọc kéo nâng nè chứ nhầm lục ôn châu phê nhìn đi bao nhiêu máu ba chẳng lại đi nhầm xung skip sân của ai việc tẹo tôi dùm một đường password mà và nếu chúng mình lâu châu long thì nhìn địa bằng nhóm và những cái dịp thì nhìn địa account bằng nhóm và đại ní dùng miền tỉnh địa kia bay một phần nè nè buôn tập hết từng mai dừng anh ấy bỏ ở AC đá anh ấy bỏ thì nhìn địa to là món đại về US và thì nhìn địa card anh ấy cứ bỏ ở tỉnh địa kia ở đó bỏ ở UK và pháo là nắng và anh ấy bò hơi dâu bò hơi của ở rộng và chơi nhóm chô mà mơ nè chô mà mơ thì này kia bò nhóm vì miền group off nè ngọt và chân mày phê ở mình sọ khoan đinh sọ và sorry anh ấy về không được lắm cho mơ ở mình em ơi cái này global payment suite và ní cho một payment global payment suite và ní global payment suite ní cứ cho tình kia bọc nhóm tầng bày nè anh ấy mỗi cứ USA nè là miền lệch card nâng và nên lệch card lệch account nâng cái nền này nâng lệch cái nền này và nâng hay return number và nâng hay ní cứ chia bọc rộp euro nè euro và ní lệch account number bằng nhóm nip chung một vật tê country tê cái chưa mà nì nè hay ní chung một nhóm nè chung một nhóm ní bên Việt Nam ní chung một nhóm và dân ní ban dạ vậy ạ anh ní cứ bỏ UK và bỏ UK anh ní cứ chìa chung một là nế kia anh ní cứ lệch code và xong rồi giờ tôi cho mũi ní là lệch code nó nghe nhé thì mới nhóm phê mình phê mình máu nế thì là dân UK sắp nè brand code đấy brand sort code chứ bỏ UK ní sort code ní dân copy cho ta đạt copy cho ta đạt tới nâng brand sort code và top 1 bạn nam những cái chung mô tình này kia chung mô tình này kia chứ tình này kia chung mô nâng ná bỏ UK nè bạn nèm chứ những đạn máu thấy nếu như lấy cái nền này nè lấy cái nền này dưới nó call number chứ những đạn máu copy máu cho mà đạn màu nè nè security number nè chứ những pair máu và chứ những là click add tới thì những sale tới cái những bà này bên tay nhau toàn sale ấy rồi nhóm trong phi dân yêu bọc nhóm cứ về à khâu nâng bọc chi bi nâng về toàn mình lùi thế đầm bày confirm thế chân lưu tra được nhóm đặt lùi về phải diện đọc được lại bằng ai verify cho mùi Essence bàn ấy của Essence
dương ai tình này kia vì tổ cao về đi phải chùm nguồn mua đá là mấy tế phê màn bà dương tình này kia bà dương ai đà lọt nữa và chấn mê riêng cõi nó phê đè nhóm ban chùm nguồn lùi như vậy ai phải dịp phi bay rồi đó là ấy nhưng mà đọa về ấy đọa tay hơi mớ còn nó khó nắng e dần nắng anh thì được biết ta dịp đọa mà chê ná bạn tao vì thì nè bố nhóm miên tình này kia thôi đọa buồn tình này kia anh đi bọc mai này e xì đà đây nhóm ăn cho chìa mùi đây dừng ạch đỏ chìa mùi bìa và hay chẳng ngọt nắng và và nếu như mình tình này kia thôi tao bày nắng anh đi chi bí bọc British pound này euro USA SD ba chẳng người mới điên coi nhưng nông bà hà nữa ta bị được biết đã hay là mình tục nông được gọi sẽ nâng ở việc verify vì hay nâng cả đọa lời thì ai sẽ mà cho lời thì dân yên nâng nữa tạm bây giờ thì nâng em sẽ là bỏ hơi dục là bỏ hơi UK nâng nó rồi bỏ United States Kingdom United States Kingdom và chẳng người Mary nâng nhưng bà hành ra bằng năng tế và hai kia được việc thay dân thừa mất mà bà đọt lôi kia từ này kia sau kéo nâng bán hay dân dục pin lên được bàn hay giờ mẹ bóng phôn nạc là còn đăng đấy còn đăng chẳng thì nạc là còn đăng đấy bà nạc còn phương bán nâng bối kẻ tôi chủ mùi nâng ai cho xa đại dân rốt ai cho xa chủ mùi nâng chúng tôi clay của mẹ lắm và của clay của mẹ biết tàu cá ai cứ xa mùi đại cho bạn lót là mấy dân tôi cho mùi vía và được nhóm nít nhóm upload ai cứ xa ai đại tầm thở tại sinh nhật bàn tại sinh nhật bàn ai thì chịu về tầm thở á bàn vía về được confirm mới dân á approve mới dân và nhiều mơ lại nhiều bao nhiêu nè và nếu là xe than bằng dương nắng thêm than đá và hay nắng và hay person em đi anh kia giúp bao bao nhóm đại biệt nhà màu nắng xem mẹ bóng phố này chọn thưa ở anh sẽ là con người bất tê sẽ chẳng thiết miền á miền chưa mình đi và miền nơi location thì chờ nó đại dương ai rồi thôi dùng mùi địa bàn nè nên cái tên hắn đại dương ai thôi dùng mùi địa bàn và đại dương ai rồi ai dần câu tam cái tên hắn này và cái tên bây giờ nhóm đi ở đi Bangkok nè đi tới Bangkok thì Krông Long nè à nó Krông Long và nhóm bàn thôi dùng mùi địa bàn này à nhóm buông thôi nữa và London và Krông Long nâng chân ơi mê riêng nâng vì miền tập nâng ấy và ca bà hán và vì miền dạy vô ở SN nâng và SN pin hay giờ mẹ áp USA vĩnh nhưng mặt bàn cho tới nhầm phân phía ở kê nhà mà ơi và USA nhầm phân phía ở kê nhà tạm message màu tạm mail màu và thì anh đi nhầm bỏ nhầm vừa to lên đó nhầm bán vừa chỉ mùi bia phải cho mặc hai chiếc ấy đây luôn nhầm luôn trăm pin bia và mặc hai chiếc vấn đề đặc biệt nhầm trăm đặc biệt mặc hai chiếc nữa việc cơ nhà màu vấn đề đó khi nhầm request ngay nè nhầm request ngay thì phải ám linh việc nhà màu toàn bạn buồn ngay á việc nhà mà ỏi và chẳng mình đi thà vì việc tìm hết bên tay cần là vì chọn ở giữa việc chạm mà xa tiệt từ bạn việc nhà mà ỏi và nhà mà ỏi tam giác clay của mẹ lắm đại tam bây giờ xây than đấy và nên xây than bọn này nên để miền tây tăng được con long nữa để thêm cho chim muối và chứng mê đi nâng mê tập bản năng ấy bà con làm cả tạm bằng